Azemmur, aql-aɣ i lqahwa, amek i s-qqaren lqahwa, Muḥend Ṭaher Ḥemzi. Muḥend Ṭaher. Muḥend Ṭaher Ḥemzi. Très bien. Uḍwal Lḥaǧ Ɛli. Uḍwal Lḥaǧ Ɛli, aql-aɣ d Lḥaǧ Ɛli, tura ad nesteqsi ɣef kra n tlufa i yeɛnan tamurt-nneɣ. Voilà. Lḥaǧ Ɛli, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yeɛni tamurt-agi, nekk ḥemmleɣ-tt tmurt-agi. Oui. At Yeǧǧar, ayen. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, aṭas i tt-id-yettmennin, atmaten-nneɣ, atna akk di Fransa, atna di Marikan, ayen, d acu ara sen-tiniḍ? D acu ara sen-iniɣ? Bon conseil. Ad sen-iniɣ, ad akk ifat lweqt. Ad akk ifat, jeddi, mamma, jaddam, fehmem, meẓẓiyit, ḥadret, teččem tamurt n Lezzayer. Ad d-uɣalen. Ad d-uɣalen ar tmurt n Lezzayer. D lɛali. Ad akk ifat lweqt. Nekkini kan cfiɣ-d, nekkini ɣila yiwen n taddart-nneɣ. 46 ans, il part, asmi yewweḍ 46 ans, iruḥ-d ar tmurt. Iruḥ-d ar tmurt, axxam ur yesɛi ara axxam. Ay, yeqqel armi d yexdem axxam, yeqqim, yewwi-d tameṭṭut i Wizgan. I Wizgan, armi d asmi yemmut. Alors, d acu ara sen-iniɣ? Ḥader akk ifat lweqt, ad teqqlem ar tmurt-nwen. Ulac am tmurt-is. Ulac am tmurt-ik. Oui. Il y a tout ce qu'il faut dagi. A Kamal, ata tjebdeḍ iman-ik ar dinna. Voilà. Voilà. Acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ? Keččini, bon, tzemreḍ ad tɛiceḍ i Fransa, ad tɛiceḍ, d acu i tḥemmleḍ mliḥ i tmurt-agi? Acu ḥemmleɣ i tmurt-agi? Ḥemmleɣ axxam-iw. Ḥemmleɣ baba d yemma. I ḥemmleɣ. Rriḥa-nsen tella deg uxxam. Rriḥa-nsen dagi deg uxxam-nsen. Akken i d-nekker, akken i nɛac. Oui. Ha? Wid i k-id-yerran. Oui, wid aṭas i d-yeqqlen ɣef baba-s d yemma-s. Baba-s d yemma-s. Nekk, j'étais à Paris, c'est la ville de Paris. Tebniḍ, tebniḍ. Anida? Tebniḍ neɣ xaṭi? Bniɣ. Tɛawdeḍ lebni. Lebni moderne. Mais lebni aqdim, mazal-it? Mazal-it. Tɛeddayeḍ ɣur-s? Mazal-it, aseggas-agi ɛawdeɣ yiwen uxxam d aqdim. Tqeɛdeḍ, tuqmeḍ? Xedmeɣ-as moderne. Xedmeɣ-as, ɛawdeɣ-as moderne. Lxedma-s xedmeɣ gar zik tura mačči kif kif. Zik xedmen 60 d aɣrib. 60 centimes i xedmen d aɣrib. Tura xedmen kan 30 centimes. Yeɛni ɛawdeɣ-as normal. Ssagreɣ 20 n tracteur uẓru. I ssagreɣ. Cufeɣ-ten deg i taddart. Anda nniḍen. Donc, lxedma n zik d tin tura mačči kif kif. Tura xedmen s wazal, xedmen moderne, xedmen, yeɛni, quelque chose, yeɛni, moderne, quoi. I xedmen tura. Am temdint, am Paris, am Marseille. Ah bah, très bien. Ah bah, ad k-iɛin Rebbi a lḥaǧ. Zman, zman.